Kardom. Pini dak nelitum Langpher Zonal mate Langpher Havar Amei ahin pen non kevangji ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan nelitum kachesik kachedang penang an kechunsi ketheklonglo. Lasi penap pen ke nelitum dak Langpher ahavar kaprek kaprek adim pen kachepate asanchom atum mate unit pulo, unit asanchom atum penap pen ke dak reception nanglekpo. Lasi nelitum kadokave dak Langpher ahavar penang ingdeng 31 kachepateji along long 19 aterang mate asanchom atum dak nangchepatedunji. Kedamtang aningkan pen abangke pangbar damlo pulote penang abang nangbatchetlo. Chuneng abang long 17 do, penang abangke long 19. College unit pen dak Rukasen College student unit atum pen nangchepatedun. Kadokave long 19 doji. Lasi kechengsi do-an Langpher arat aphan, kachinghon Langpher arat do-an aphan la ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahin pen do-an sarpi sarpo aklimang phar pi aphrun po aphrun aphan an tame ahirjume pajir-iklo, kardom. Penang ilitum ladak kaprek kaprek kachepate Central Committee pen itum kapingkhat alo ateng pen itum dak Langpher Havar Amei ahin pen chesik chedang ponlo. Lapen ke ahavar asanchom tin aphan ta nelitum pachini alo pale-iklaplo, dak Zonal Committee alanglitum ahin pen kadokave kepachini alo anta pale-iklaplo, kopi pisi kachepate ni ason amung an sitame. Nelitum penang mesen pen chepate paklang ponji aphansi bor-i ponlo. Athe non nangkeleji aningkan, ningkan 2024, labangso aningkan abang ilitum Karbi akhei aphan pu kimulo. Ningkan 50 kechok Sertalin katalon asengkan nangle-iktanglo. Lasi laso Sertalin asengkan along kachepatedunji aphansi non nelitum ta chesik chedang ponbomlo. Dak nelitum Langpher ahavar pen sitame hala ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along itum kachepateji along sitame nelitum mesen pen kachepatedunji aphansi nelitum non la non Zonal Festival pen sitame nelitum chesik chedang pon. Puna nelitum cherapdunji Taralangso along ta kadokave ladak Zonal a committee pen chenglok reception committee atum anta la ingdeng 50 katalon along abangke nelitum kacherapdunji aphan tame chingvai chingsai. Si la-an avelo, neli pudamji abangke kadokave khei chinghon rapet, jutang chinghon rapet, lammet lamchong chinghon rapet do-an, Karbi akhei do-an aphan choningrilo, labangso ahongjai along mate labangso Zonal Festival katalonji adim along abang nangpaledun pen ali rachom nangpidunji aphan choningri ponlo. Athe nelitum tame non ove kimi atum aphan, non nelitum pen akibi ove atum aphan kosonsi ilitum ajutang ansose kepangcho thekji ma aphansi sarhu sarhang abarim atum an aphan ta nelitum kachohang pon do. Lasi ilitum charlidun nang, vang-iknon kadokave ta. Kardom. Penang ke hai? Rajesh? Oh, sir. Langme ulo. Oh. Chuning kosong lo pusi hedi. Penang abang ke la veranda ta kebi pilo. Ladak ta riso yang atum. Ladak si yang atum ke dak sang longpo. Arve ta komlo non abang ke. Si chuning osomar atum penang nana kosto dolo. Ili methang ta ning kereng no set lo. Si penang abang palang ning sen lo. La partition ta dolo, sir. Oh, partition lo mokha ta bi laplo. Barpi barso hem ta penang bonai pi pamelo, kijun ke, kijun alang, kachinglu kachingchi aphan ta, nelitum mesen klem pilo penang abang ke. Kadokave la Zonal reception atum chepaduk pilo. Keklem dam bangphu do-an tame chepaduk pik pik ajoine la. Chetong te pra. Chetong pilo dei. Nam bakile sini chetong. Kachepate kevang atum ta hai ong sir. Penang aning arong po chuning kosong lo pusi. Penang lahai ta bonai pi pamelo. Thulo, adim ta langmepik. Mene ilitum dak ke Langpher Havar Amei ahin pen ke digitalize angsi ji dak. Live live streaming. Pura live stream doji. Drone kadokave sob monit thik lamlo Zonal Committee ahin pen. Itum penang ke mesen pen pate longpo arnam along pen itum chohanglo. Keklem damdun deng tang budbat jut tang. Langmelo. Pini kejutsi keklem kedam. Non la ingdeng 31 kachepatiji along nelitum kachinghon nai atum ta rehearsal bomlo. Alanglitum kekan palangmepikji pulo. Kanu. Penang ke welcome song pen chenglo. Lapen ke kangtum karni kekan ta doji penang ke. Lapen penang ke langmepikji nelitum Langpher along pura live telecast dopo. All India ta theklongpo. Lasi kachepate atum tame kepate tame itum a president lo lake, Kehai Timung, alangli chepadukpik. Alangli henlo, ilitum dak Langpher Havar Amei, amei pulo. Chepadukpik alangli. Lapu abang ke transport na, pini a convener iklo, chepaduk alangli ta. La, la. Nelitum alohi sarpo ke nelitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum kachepapon. Lasi alangli ta kachetongdunji aphan bor-ilo. Lasi nelitum ta kadokave Langpher arat kachetongdunji aphan ta nelitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram sir aphan nelitum chohanglo. Tarik 22 arni alangli ladak pilun kekanji labangso ahok jai kapang lake nelitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphansi nelitum chepaponlo. Sir. Lahenlo donri ke. Lake Langpher Riso Nimso Terang atum pensi a design nangpaklang iklo. Alanglitum nangpingkhat ateng pensi nelitum la Reception committee atum ta chekroidunlo. Langmepik, la isi modern adonri lo lake. Laso adonri lake. Alanglitum design. Lake hem tengtung lo. Penang ilitum Langpher. Asapso prek ya ilitum channel lo. Oh, Simona. Asapso dui channel. Lasi pini arnisi dolang apot. Penang arni angsam baji 3 lo pulo tangte la asan chomtin mate aterangtin atum aphan nelitum kangtum karni patepo. Lasi halaso ahut si labangso adonri abang nelitum penang baji 3 ingki ponpo. Lasi apor dolang penang pen nelitum theklongpo. Kadokave ladak ketok doji. Ladak asapso kepamat, ladak abang dolang. Lasi la non ghonta 2 ke 3 lo tangte ladak tang-ikpo. Thank you, boss. Nalo do. Na, nelitum chinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphansi nelitum alohi sarpo amat pen chohang ponlo. Alangli tarik 22 alangliphan kachiningri along ta pale-iklo. Lasi neli penang puthot chetong pupo aning pachirui thuji aphan. Labang ke Volongkom Aji, I love Volongkom Aji lo. Lata Langpher Riso Nimso Terang alanglitum si design kipilo. La ove kimi ariso ejang atum, sarhu sarang atum ta ladak ke ilitum pilo mohor kachinep adim lo. Oh, nanglitum ta nangli girlfriend chevan melo. Kadokave ta, po atum epai atum ta ladak photo pachituli melo lake. Photo chibonai melo. Momo ta lake isi kachibirti aphan hedi. Adim lo lake Volongkom Aji. I love Volongkom Aji pulo. Langmelo. Lapen ladak decoration dolang. Decoration dolang. Beautification dolang. Oh, ladak dolang, kesonseji ason dolang. Latum penap an ke kadokave choklim an alanglitum sonse ponpo. La-an abang ke hithi lo. Lapu-an abang ke hithi, hithi aklam lo. Oke. Labang ke kopi meter ho? Longbi Chidu. Serdihun. Serdihun Hongjai. Labang ke Serdihun Hongjai. Netum Hongjai hini do. Isi ke hala ke Rangsina Sarpo ahongjai lo. Labang ke Serdihun. Serdihun ahongjai lo. Ladak la wi kimi modern pupu hedi, modern song, modern dance, lahai ke ladak si chepatepo. Penang ilitum mesen chepate ponlong Hemphu Mukrang Pirat Singja aphanta ilitum hirjume chohanglo. Itum Langpher along mesen pen ketalon pon thekji aphan Arnam ahirjume ke kenangsot, lasi itum Arnam aphanta hirjume chohang ponbom. Labang ke Serdihun ahongjai. Ni, ya, kalau itu.